benvenuti in questo nuovo cia-cia-cia-cia-cia-cia-cia-cia-cia oh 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 ma come vedete questa canzone è Gaza fa' un po' il mondo del resto Grazie a tutti Ah bello Checkpoint Quando ci sono i checkpoints li fai prendere Cioè perché quando morirai tipo Dopo puoi di nascere da lì Cioè puoi andarsi Perché se non è bene No, non è difficile No, non è difficile No, non è difficile Io sono Doraemon Tu c'è l'astronautica in cuore Doraemon Ve lo spazio Dopo puoi fare Dopo fare Non voglio subire molestie Non voglio subire molestie Oh porco Oh cazzo Io mi fermo qua nel barcozzo No, non voglio subire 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 Anche a me, anche a me ora Per aver avuto amazzini Canto cazzo viene? E' notte profonda Miglio ma vado a mambo Si fa interattivo a questo Ma che? Io sono arrivato fino là sopra Ah merda Cacinche di nulla Guarda che ti sento Oddio Comunque lavoro e soldi L'ho fatto il cazzo E' un po' di soldi Oh porca Mi sta anagulando Mi tirai una roba E' un po' di soldi Dio babbino E' un po' di soldi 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 Ci fai a fare questo Allora ragazzi Stop un attimo Stop un attimo il video Scarico il gioco Troll Ragazzi Ehm Non c'è abbastanza spazio Quindi Che cazzo di canzone triste Porca puttana Allora Ehm Faremo qualche altro gioco Gioconne Cazzo di canzone Cazzo di canzone Cazzo di canzone Ehm Gabrielle Cazzo di canzone MORTE! Mamma mia, ho scattato il pene Ho trovato dei compagni, ho aspettato Allora ragazzi, ho trovato